Amor chissà ca' ministri allora di bottigli ci puliziavoci ma tu li ha bissati per colore per altezza ma questo te buoni peggio? Ma bichini si daltonica, i colori non li conosci è daltonica ma cagà E' che ti vuoi buttare a casa? C'è ma ora mi stai buttare? Stai lì a bere che ora mi ha sentito il suo scaletto e ti buongiorno Certo! Ora ti buttare tutt'ora Ti buttare tutt'ora, ti buttare tutt'ora Amor poi sai che ministri? Ti dici che ora si fermano i genti più sciata, più salutare, la chiamano Dici che ringrazio i miei follower, i miei fan Come voleva si dimostrare Come cosa? Buoni intenditori e poche parole Camelia ormai è diventata famosa No no, io lo grazie a voi Grazie a noi Come voleva si dimostrare? Come voleva si dimostrare? Ma io ho davvero un minacchiano di testo, un sogno sempre meno Ma si è il nobo a Chianari mi lascia il sogno Da scala mobile Da scala mobile Ma tu Ma non era bababababba che non parrava Che mamma non ti è stato male Ora spettisti Ma tu è tuo fan, ci l'ha detto qualche non picchi soldi Che sei così gratis Andiamo a ti fa' il magarito Ehm... Ehm... Ma ti fa' il magarito Ora facciamo... Ora facciamo un fan... Un fan... Un fan club Mary, la morta di fama No, facciamo un trio Mary... Contessa... Contessa... Contessa della piscina Vabbè va... Ciao va... Mi sta durando la testa Ciao Ehm... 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 Ehm...